İngiliz kraliyet ailesinin Türkiye'de mülkü olduğunu biliyor muydunuz? Kırım Savaşı o kadar garip bir savaştı ki Osmanlı, İngiltere ve Fransa ittifak oluşturup Ruslara karşı çarpışmıştı. Akdeniz'e inme hedefinde olan Rusların 700 bine ulaşan askerleri karşısında onları engellemek isteyen 350 bin Osmanlı, 400 bin Fransız, 250 bin İngiliz askeri bulunuyordu. Öte yandan Osmanlı adına zaferle sonuçlanan bu savaşta İngilizler yaklaşık 20 bin asker kaybetti. Bu yüzden Sultan Abdülmecit savaşta kendisinin yanında saf tutan İngilizlere bir arazi temin etti. Görmüş olduğunuz Kırım Kilisesi, Kırım Savaşı'nda hayatını kaybeden İngiliz askerleri anısına yapıldı. Osmanlı'nın İngilizlere Kırım Savaşı'nda hediye ettiği arazi üzerine kurulan Kırım Kilisesi'nin önündeyim şu anda. Burası Kırım Savaşı'nda padişah tarafından bize destek olan İngiliz ve Fransızların desteği karşılığında İngilizlere hediye edilmiş bir kilise ve günümüzde şu anda Birleşik Krallığa ait mülk olarak hala varlığını devam ettiriyor. Bazı rivayetlere göre kilise açıldıktan sonra Kraliçe Victoria padişaha hediye olarak bir otomobil gönderdi. Fakat İstanbul'a gelen otomobil Şeyhülislam'ın şeytan işidir fetvası üzerine Sarayburnu'ndan denize atıldı. Bu hikaye birçok farklı düşünceye sahip tarihçiler tarafından reddediliyor. Bunların başındaysa Talha Uğurluer geliyor. Hem tarihi hem de mimarisiyle muhteşem olan bu kilisenin hikayesini elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu sırada siz de bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Bu küçük destekleriniz sayesinde video daha çok insanın önüne düşecektir. Öncelikle kilisenin görüntüsünden bahsetmek istiyorum. Serdar Ekrem Caddesi'nin sonunda karşınıza çıkan bu kilise aslında sizi İskoçya'nın meşhur şehri Edinburgh'daymışçasına hissettiriyor. Dış görüntüsüyle dikkatleri üzerine çeken Kırım Kilisesi, Anglikan Kilisesi olarak biliniyor. Anglikanizm, İngiltere Kralı 8. Henry'nin kurduğu bir Hristiyan mezhebiydi. Yani burası İngiltere Kilisesi'ne ait kurumlardan birisi. Doğrudan kraliyet mülkü. Öte yandan kilisede görevli olan insanlar da büyük ihtimal İngiliz. Çünkü sohbet etmek istediğimde çok az Türkçe bildiklerini fark ettim. Buna rağmen buranın resmi olarak kraliyete ait olduğunu doğruladılar. Peki bu nasıl gerçekleşti? Şu an içeride bir ayin var. Eğer ses geliyorsa lütfen kusura bakmayın, biraz sessiz konuşmak zorundayım. İçeride konuştuğum arkadaşlara, daha doğrusu görevlilere göre burası hala günümüzde Birleşik Krallığa ait bir mülk olarak karşımıza çıkıyor. Kilisenin adından da anlaşıldığı gibi her şey Kırım'la ve burada gerçekleşen savaşla alakalı. Kırım Savaşı birçok açıdan tarihi değiştiren bir harpti. 1850'li yıllarda Osmanlı İmparatorluğu eski gücünde değildi ve bu durum diğer büyük güçlerin iştahını kabartıyordu. Ortodoks ve Katolik Hristiyanlar arasında kutsal toprakların kontrolü konusunda yaşanan anlaşmazlık bu savaşa neden oldu. Ruslar Ortodoks Hristiyanların haklarını koruma bahanesiyle Osmanlı İmparatorluğu'na savaş ilan etti. Böylece Osmanlı topraklarından pay almayı arzuladılar. Basitçe söylemek gerekirse Osmanlı ve Rusya İmparatorluğu arasındaki rekabet büyük bir savaş doğurdu. Ancak zaman içerisinde Birleşik Krallık ve Fransa, Osmanlı İmparatorluğu'nun yanında saf tutarak Rusya'ya karşı mücadele etmeye başladı. Rusya İmparatorluğu o dönemlerde Alaska'ya kadar uzanan süper bir güçtü. Birleşik Krallık ve Fransa, Rusya'nın Avrupa topraklarında daha fazla güçlenmesini istemiyordu. Bu nedenle Osmanlı İmparatorluğu'na yardım etmeye karar verdiler. Hatta İtalya'nın bir parçası olan Sardinya Krallığı da bu ittifaka katıldı. Rusya'nın karşısında birleşen güçler savaşı Osmanlı'nın lehine çevirmek için çabaladı. Fakat işler göründüğünden biraz daha farklıydı. Çünkü yanımızda görünen devletler aslında kendi çıkarlarını gözetiyordu. Telegraf, demiryolları ve modern silahların önemli rol oynadığı bu savaş 1856'da Paris Anlaşması'yla sona erdi. Sonuç olarak Rusya savaşı kaybetti ve bu andan itibaren Avrupa'daki güç dengesi değişti. Bundan daha önemli olan şey ise Osmanlı İmparatorluğu'nun toprak bütünlüğü savaşı kazanan güçler tarafından garanti edildi. Öte yandan bu savaş Osmanlı İmparatorluğu'nun zayıflığını ve Avrupa'daki diğer büyük güçlere olan bağımlılığını da gözler önüne serdi. Kağıt üzerinde savaşın galiplerinden olan Osmanlı Devleti aslında savaştan büyük zararlar alarak ayrıldı. Çünkü Osmanlı Devleti bu savaşı sürdürebilmek için gelirinin çok üzerinde borçlar almıştı. Kırım Savaşı cephede kazanılsa da maalesef masada kaybedilmişti. Ayrıca birkaç sene sonra yaşanan 93 Harbi sonucunda Ruslara birçok toprak kaybettik. Osmanlı, Ruslara kaybettiği toprakları geri almak için toprak bütünlüğünü garanti eden Paris Anlaşması'nı terk etmek zorunda kaldı. Bu politikanın sonucunda İngilizlerin başta olduğu Avrupa krallıklarıyla beraber Rusya ve Osmanlı İmparatorluğu arasında Berlin Anlaşması imzalandı. Fakat bu anlaşma Osmanlı'ya bölgedeki haklarını tam olarak kazandırmadı.
Ancak buna rağmen Girit, Doğu Beyazıt ve Eleşkirt yeniden Osmanlı Devleti'ne dahil edildi. Fakat Berlin Anlaşması, Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü güvence altına alan Paris Anlaşması'ndaki anlayışın terk edildiği bir anlaşmaydı. Balkanlardaki toprakları geri alma umuduyla Osmanlı İmparatorluğu, Avrupa Devletler Topluluğu'nun bir üyesi olacak, toprak bütünlüğü ve bağımsızlığı Avrupa devletlerinin ortak garantisinde olacaktır maddesinden feragat ettik. Böylece sırasıyla 1881'de Tunus'u Fransa, 1882'de Mısır ve Sudan'ı İngiltere, 1885'te Doğu Rumeli'yi Bulgarlar, Habeş eyaletini ise İtalya işgal etti. Öte yandan bu olayları bir de Ruslar açısından değerlendirecek olursak onlar için de işler iyi gitmiyordu. Çünkü Rusya bu savaşlar sonrasında Alaska'yı satmak zorunda kalmıştı. Her neyse, daha fazla detaya girmeden Kırım Savaşı'na geri dönelim. Bu kilisenin günümüzde bulunduğu arazi 30 Mart 1856 yılında biten Kırım Savaşı'ndan sonra Abdülmecit tarafından İngiliz kraliyet ailesine hediye edildi. Burada kilise yapılma fikri ilk kez 1856 yılında ortaya atılsa da kilisenin tamamlanması 1868 yılını buldu. Günümüze kadar ulaşan bir rivayete göre Kırım Kilisesi açıldıktan sonra Kraliçe Victoria kilisenin inşasına katkılarından dolayı padişaha bir otomobil hediye gönderiyor. Fakat bazı iddialara göre İstanbul'a gelen bu otomobil dönemin Şeyhülislam'ın şeytan işidir fetvası üzerine Sarayburnu'ndan denize atılarak imha ediliyor. Tam da bu noktada işler biraz daha karmaşık hale geliyor. Bu nedenle daha detaylı incelemek istiyorum. Öncelikle ilk otomobilin 1885 yılında yapıldığı göz önüne alınırsa burada bir tutarsızlık olduğu gözlemlenebilir. Öte yandan kilisenin bitirildiği tarihte Abdülmecit de tahta değildi. 25 Haziran 1861'de yerini Sultan Abdülaziz'e bırakıyor. Ancak buna rağmen Victoria'nın saltanatı 1901 yılına kadar devam ediyor. Bu süreçte Sultan Abdülaziz ve Kraliçe Victoria'nın iletişimi oldukça güçlüydü. Hatta 1867 yılında Kraliçe Victoria Sultan Abdülaziz'e Britanya kraliyet nişanı olan Order of the Garter'ı hediye etti. Bu nişan İngiliz kraliyeti tarafından verilen en prestijli onur nişanlarından birisiydi ve Sultan Abdülaziz bu nişanı alan ilk Müslüman hükümdar olarak tarihe geçti. Dahası da var. Kraliçenin Abdülaziz'in Londra ziyareti sırasında kendisine bir at arabası hediye ettiğine dair tarihi yazılarda bulunuyor. Bu araba dönemin en lüks ve prestijli araçlarından birisi olarak kabul ediliyordu ama motorlu bir araç değildi. Dediğim gibi motorlu araçlar 1885'te icat edildi. Fakat bu araba İstanbul'a getirildi mi buna dair tarihi kanıtlar bulamadım. Hatta az önce söylediğim şeyleri de tekrar etmek istiyorum. Arabanın hediye edildiğine dair resmi bir belge bulunmuyor. Bu konu sadece anı ve hatıratlarda geçiyor. Dolayısıyla arabanın İstanbul'a getirildiğini bilmiyoruz. Bu yüzden denize atılması tamamen bir efsaneden ibaret. Fakat o dönemlerde Osmanlı Avrupa'ya açılmaya çalışan bir devlet görünümüne sahipti. Sultan Abdülaziz Osmanlı padişahları arasında Avrupa'yı ziyaret eden ilk padişahtı. Bu gezi sırasında Paris, Londra ve Viyana gibi büyük Avrupa başkentlerini ziyaret etti. Konudan sapmak istemiyorum ama o dönemlerde askerler ve halk reformist padişahları çok fazla sevmezdi. 3. Selim, Genç Osman ve Abdülaziz'in başına gelenlerde ne yazık ki acı bir tecrübe olarak tarihteki yerini aldı. Sonuç olarak Kraliçe Victoria, Osmanlı tarihinde bir şekilde yer almayı başarmış önemli bir karakter. Kendisinin Osmanlı üzerinde etkisi olduğu kadar Osmanlı'nın da onun ve ülkesi üzerinde etkisi vardı. Mesela Abdülmecit'in Kraliçe Victoria tahttayken kıtlıkla mücadele eden İrlanda'ya yardım ettiğini biliyoruz. Sultan Abdülmecit'in İrlanda halkı için 10.000 sterlin yardımda bulunmak istediği İngiliz hükümetine bildirildi. Fakat padişahın bu yardım isteği Kraliçe Victoria'nın kendi vatandaşlarına 2.000 sterlin yardımda bulunduğu gerekçesiyle geri çevrildi. Neticesinde bu girişimler sonrasında Osmanlı İmparatorluğu 10.000 sterlin değil de 1 sterlin nakdi yardım yaptı. Buna rağmen Abdülmecit yardımını sadece maddi bir bağışla sınırlı tutmadı. Bu doğrultuda Osmanlı donanmasına ait gemiler İrlanda'ya gönderilmek üzere gıda ve erzaklarla dolu şekilde Drogheda limanına ulaştı. Bu konuyu başka bir videoda detaylı olarak anlattım. Dilerseniz İrlanda'da neden Türk takımı var videomu izleyebilirsiniz. Konuyu toparlamak gerekirse İngilizlerin Osmanlı'da ve dolaylı olarak Türkiye'de mülkleri olması oldukça normal. Çünkü bizim tarihimizde onların tarihiyle oldukça iç içe. Bana kalırsa bunları yadırgamamak gerekiyor. Hatta imkan bulduğunuz ilk fırsatta bu kiliseyi gezin. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve 100.000 yolunda kanala abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla ve barışla kalın.